yiem ei nyei biauv fu'jueiv, ninh mbuo muoz-doic, ninh mbuo muoz-doic ziex dauh ninh mbuo hnamv haic zoux die maa nyei, die nyei hnoi. Nor maaiz daaih bun nyanc naaic. Laengz zingh nyei fu'jueiv. Yie maaih siec hietc dauh fu'jueiv, biaa dauh dorn, buo dauh sieqv. Ninh mbuo maaiz deix, deix naaiv ninh mbuo ziqv daaih. Ih buo nyungc lai, ih buo nyungc orv, nor gaatv daaih mbuo nyanc mv duqv hnangv, mv baac daaih laengz zingh ninh mbuo fu'jueiv. Thank you. La'mbie yaac koi jangx bun hopv. Yie hopv nyei diuv dapv bun yorc. Ih zanc nyungc naaiv mbuo muoz-doic aac, maaiz oc, janx daaih maaic ndau SF, yie mbuo naaiv Stockton naaiv, naaiv wuov zanc nor maaih 10 ndorn, zanc nor maaih 8 ndorn aqv. Naaiv gorngv mbuo eix duqv zuqc nor, mbuo hopv mbie, hopv mbie, hopv diuv, duqv daaih fungx oc, kuv dingc oc nyungc naaiv. Kuv haic nyei, fa'ziu oc faauv. Fa'ziu naaic mv mbiaatc oc, ndaang nyei. Hello, ih hnoi laengz zingh mbuo fu'jueiv dauh dauh hnamv taux zoux die nyei hnoi. Ninh mbuo ziqv orv, ziqv orv maaiz mbie, lo haaix daaih bun mbuo nyanc. Laengz zingh fu'jueiv nyei. Thank you fu'jueiv dauh dauh. Ninh mbuo tengx yie mbuo hnamv die maa haic. Se daaih gorngv dau deix bun mbuo. Dau, hopv diuv, hopv diuv. Look, hopv diuv naaic, Father Day naaic. Father Day naaic. Kuv dingc, muoz-doic. Smell. Smell haic. Hopv liuz diuv nyanc orv, nyanc orv fungx. Kuv dingc aqv. Laengz zingh oc, zungv dauh za'gengh mbuo nyanc oc. Laengz zingh, laengz zingh gaax. Fu'jueiv maaiz jienv naaiv nqemh bun mbuo nyaiv. Fu'jueiv maaiz jienv nqemh bun mbuo nyaiv, laengz zingh dingc. Good luck, good luck, good luck, yie mbuo. I hope millionaire, millionaire, millionaire duqv daaih yie mbuo duqv. Duqv deix oc. Laengz zingh mbuo maah, o, muoz-doic gorx-youz. Deix naaiv kuv oc, mbuo fungx mbie fungx diuv dongh mv deix naaiv oc. Kuv haic oc. Naaiv buatc naaiv baac mv mbiaauc oc. Naaiv ninh maaih wuov, mv zeiz saac nyim fai hnyouv oc, geix oc. Saac nyim fai mv mbiaauc, buatc ziqv buatc mv mbiaauc ndaang nyei. Oc, bauv ninh tiuv nyei, mv jauv bauv maaih jienv. Bun dauh baby, mbuo mangc gaax. La'miuv mv maaih maa. La'miuv mv maaih maa, maiv die. Korv-lienh haic ninh. Where did it go? No, when they left, like, a while ago, bro. A while ago. La'miuv nyei baengh faix nyei. La'miuh nyei nyorx. O, la'miuh hopv nyungc ga'naaiv nyorx hnangv nor. Mv maaih wuov la'miuh maa nor se zuqc peux hnangv. Mv baac ninh zungv gox nzengc aqv. La'miuh maaih jienv wuov nyaah nyei, ninh horpc zuqc nyanc wuov. Cuotv nyaah daaih. Cuotv nyaah daaih, ninh nyanc hnaangx nyei. Ninh mv oix nyanc. Mv oix nyanc. Hello, hello, lungh ndorm nziouv. Lungh ndorm nziouv ziux dangh. Naaiv wuov ndeic-zorng deix horngz bun wuov mbuo nyei doic mangc. Kouv haic oc. Lorz zinh lorz nyaah naaiv kouv dingc aqv. Yie daic duqv i ndorm aqv. Dengv jienv naaiv daaih naaiv, daaih bungx youv gaeqv biouv, gaeqv ninh biouv. Se kouv dingc aqv. Mbuo muoz-doic mangc gaax naaiv, deic-bung naaiv nor yiem naaiv. Naaiv gaeqv taux dongh qiex miangh baqv jienv nza'siqv naaic. Zanc ndau yie mbuo laangz, maaih mienh bun hnoi dongh gorngv deix, daaih sipv. Ninh mbuo horpc jaa mingh kuv nyei yangh zaangv, mienh dingh haaix dauh yaac baac gamh baac yiem naaiv nyei, yangh jaux cui nzuonx, seng jaux seng ndongh kuv, yangh jaux cui nor, koi fih nzuonx deix tengx mbuo camv mbuo. Yangh hnoi nzaanx. Buangh dauh buangh zaangv lorqc, jiem waac jiem baengc lorqc, dangx lorqc naaic bueix ei lorqc, maaih horngc zueiz weic hopv duqv yangh zinh nzuonx daaih camv wuoc camv maengx camv gorx camv benx yangh zinh bun bun, maaih maanc mienh zinh daaih bun buov ndiev maaih saa, siou laengh daaih yietv baav gamh daaih yietv, siou laengh daaih Yesu, siou laengh yietv mengh hungh nzuonx daaih camv wuoc camv maengx camv gorx camv benx, mengh hungh yietv zaangv suiv yietv mbaih daaih, ziouv zaangv ziouv, mengh diuv daaih zuqc baeqc zeiv coix lorqc, zinh siou nqoi hnyangx mengh mengh beuc siou nqoi janx zinh daaih se zaangc zuiz ziec ziouv ziouv guei, daaih se douz kuaa mengh baeqc nzuonx se leiz kuaa mengh hungh, daaih se mengh mbengh yietv zaangv nzuonx mengh mienh yietv sorng, daaih duqv fuqv coux duqv, daaih se maaih cingv coux se Mbuo daaih naaiv mbuo dangc zuqc sin nyei biauv, gen ninh youz, zuqc sin benx deix siang douz gorngv fuov buonc hnangv maaih buonc, mv fuov oc, buoz ziqc jaax yangh jaax, fuov faaux nyaanh baaih dauh zaangc yiem jaux dapv zoix oc. Yunh bun noic liuz cingx daaih yietc gauv. Loz haic? Se haic? Se haic, buonc zingv suiv daaih. Da'yietv dauh ninh mbuo nyei ziangx yaac jangx mv duqv diux deix ninh mbuo mangc. Da'yietv dauh ninh mbuo Ih zanc naaiv yie mbuo Stockton biauv, bieqc jienv naaiv Fuqv-Sing, mba'hnoi wuov dauh liemh ndortv liuz, nzunc daaih mv gaengh duqv cipv mienv, ih zanc mbuo zuqc daaih ga'naaiv zoux sin. Jiu mangc mienh muoz muoz-doic, mv baac naaiv ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv nyei dorngx. Ih hnoi yie mbuo buov zeiv loh. Jiex yiem bun wuov, yie mbuo ninh mbuo sai jaa beqv haic oc. Sai jaa ninh mbuo zoux duqv ciepv nyei, mv buoqv ih mbiaanc nyei mienh mv deix naaiv yaauc cunv aqv. Ninh mbuo gengh zoux duqv jienv gau, yaauc maaih samx dauh zoux jienv doic lorz haic. Ih zanc naaiv yie mbuo njiec yiem bun daaih liuz, buov liuz zeiv liuz, ninh mbuo leiz gorx mienv. Gengh maaih la'sic aqv. Jangx hnoi, mv mbuox jangx aqv. Jopv njaih la'sic. Doqc jienv tuh hnangv mbienc mingh maaiz duqv lorqc. Nyei wuonh naaiv kungx bun mienv aqv, heuc mbuo yangh wuonh zoux aqv. Yie sai deix ni. Nzaanx fuqv diex diex. Ninh mbuo zoux siepv haic oc. Ninh mbuo yie mbuo mbenc ziangx zoux ziangx lai-hnaangx aqv, nyanc naaiv mbuoqc naaiv hnangv mienh aac. Korv maaih deix yaac maaih gong mv daaih. Yaac jiex mbuo muoz-doic ziex dauh gapv hnyouv gapv qaqv daaih houc wuov dauh siang jauv-fin, benx doz liuz, zoux daaih seix bienv-ziouv, zornc zinh zornc nyaanh mv zuqc nzauh. Ih hnoi jiex mingh. Bingx jienv zorpc mienv nyei lorqc. Dongh zienh bingx jienv zorpc mienv nyei oc. Dongh zienh yangh jauv jiex. Bun ninh ih hnyangx duqv nzauh. Mbuo hnyangx juov duqv, nor nziang hnyangx wuov juov duqv nyei, mv baac duqv yietc dauh. Mbuo doic mangc gaax nyungc biangh naaiv, ninh nqoi daaih nyanc nzueic gau baac ninh maaih njimv. Ninh gorngv wuov mienh doqc mienh, mienh hnyouv doqc mienh beiv taux gorngv njimv aqv. Dongh naaiv aqv, mbuo mangc gaax. Biangh aqv. Ziangx daaih nyanc nzueic. Nzueic dingc. Mangc gaax. Njimv oc. Mv hec deix jienv naaiv nor. Se gengh maiv norm dorngx kungx deix oc. Njimv.